وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله، نفعنا به وبعلومه. فصل، أي هذا فصل. شروط الصلاة ثمانية. Syarat-syarat sembahyang itu delapan. Yang pertama, طهارة الحدثين, bersih dari dua hadas. Hadas ada terbagi dua, hadas kecil itu dihilangkan dengan wudhu, hadas besar dihilangkan dengan mandi wajib. والطهارة عن النجاسة, dan bersih daripada najis, في الثوب, pada pakaian, والبدن, badan, والمكان, dan tempat. Najis ada tiga sumalam, ada najis mukhaffafah, ada najis mutawassithah, ada najis mughallazah. Jadi sembahyang harus bersih dari najis-najis nang tiga nitu. Dengan cara membersihkannya sudah dijelaskan sumalam. وستر العورة, dan menutup aurat. Menutup aurat. Karena ada dijelaskan di selanjutnya tentang aurat. واستقبال القبلة, dan mahadap kiblat. Bagi sembahyang wajib, bagi sembahyang fardu itu wajib mahadap kiblat. Kecuali dalam beberapa keadaan, misalnya, jadi sembahyang itu ada nang kada mahadap kiblat. Jadi sembahyang itu wajib mahadap kiblat. Pada asalnya bila kita sembahyang itu mahadap kiblat. Bila kita sembahyang mesti mahadap kiblat, kecuali keadaan syiddatil khauf, bersengatan takut misalnya. Bersengatan takut. Misal kita haratan sembahyang, ada ular, sut, ada ular, bahindar kita. Nah, sebagian ulama itu mengatakan tuh kada batal, siapa kita mahindar tuh bukan. Kita sembahyang, kebakaran, beganal gitu. Hangus kita. Nah, jadi waktu kebakaran tuh kita bukah menyelamatkan diri. Nah, di mana sampai ke posisi aman, misalnya kita hendak melanjutkan sembahyang. Asal kadada niat memutuskan sembahyang aja. Atau sembahyang sunat safar. Sembahyang sunat safar boleh jua kada mahadap kiblat. Sunat safar tu, maksudnya ketika kita dalam musafir, dalam perjalanan, kita handak sembahyang sunat, boleh. Misalnya aku tulak ke Barabai atau ke Banjar kah, di mutur, aku sembahyang sunat, Allahu Akbar. Boleh haja nitu, walaupun mahadap ke Barabai, kada mahadap kiblat. Ya, فأينما تولوا فثم وجه الله. Ke mana saja kalian berhadap, di situ Allah. Allah tu kada berjihad. Allah kada berarah. Ke mana haja kita mahadap, Allah meliput alam semesta. Daripada kita pandir kada karuan, manguya urang, manyambati urang. Nah, cakap sambil di mutur misalnya, apalagi urang manyupirakan. Nang sambil manyupir kawa ai jua. Kada manyupir. Allahu Akbar. Biar kada usah diangkat tangan. Nang sambil manyupir, Allahu Akbar, no aja. Belapas leh. Sambil nang anu, sambil manyupir nah. Baca Fatihah, ruku. Ruku tu tunduk sekejap kan, isyarat bahwa kita ni ruku. Apalagi amun nang duduk di higa, duduk manis di higa, makin nyaman sembahyang sunat ngitu. Wa dukhulul waqti, dan masuk waktu. Dan masuk waktu. Syarat sembahyang jua masuk waktu. Amun kada masuk waktu, kada sah sembahyang kita. Tapi dalam kitab itu ada penjelasan, misalnya ada urang 20 tahun, 20 tahun salah sembahyang waktunya tuh. Subuh hingga setengah 4 subuh misalnya, hidup jauh pada kampung, ajan kada mendangar misalnya inya. Jadi kalima waktunya salah sembahyang waktunya, bedahulu tarus pada urang. Setahun, 2 tahun, 3 tahun kah, 10 tahun kah. Lalu inya pas mangaji misalnya, tahu, oh, waktu sembahyang subuh sekian, waktu juhur sekian, waktu asar sekian, magrib sekian, isya sekian, berarti aku ni tasalah sembahyang 20 tahun macam ini. Nah, kaya apa nitu nang sudah puluhan tahun ternyata salah waktu sembahyang? Ujar ulama fikih, cukup manggawi sahari haja diulangi. Sahari haja maulangi. Bukan ka-20 tahunnya maulangi, kada. Kanapa? Karena misalnya nang kaya hari Senin, inya luput waktunya Senin tuh. Salasa luput pulang, tapi nang gawian nang Salasa itu mengqadha nang hari Senin. Paham lah? Nah, itu hukumnya jadi mengqadha nang hari Senin. Jadi nang Senin, nang Selasa pulang, nang Rabu kena mengqadha nang hari Selasa. Nang Kamis mengqadha, itu hukumnya, walaupun inya kada menyebut qadhaan, walaupun inya kada menyambat qadhaan, walaupun inya kada tahu bahwa itu sebenarnya mengqadha. Nah, daripada ringannya hukum Islam nih, bukan memperingan, tapi memang ringan. Nya mengqadha tu boleh aja kalau waktunya di luar waktu, ya kada? Nah, aku misalnya juhur hari ini nih, belum masuk waktu, hari ini hari Kamis. Nah, belum, atau misalnya anggap hari ini hari Rabu misalnya. Hari Rabu aku juhur sebelum waktu sembahyang. Lalu hari Kamis sebelum waktunya pulang, hari Kamis, jadi hari Rabu aku sembahyang juhur jam 11, belum masuk waktu kalo. Begitu hari Kamis jam 11 pulang aku gawi juhur. Berarti apakah kada sah keduanya? Agama kada nang menekan banar, kada. Nang hari Kamis tu dianggap mengqadha nang hari Rabu. Nah, nang hari Kamis tuh dianggap mengqadha nang hari Rabu ulih syariat. Walaupun nya niat kadada mengqadha. Nah, nang urang mengqadha, aku nih malam ini nih, handak mengqadha zuhur, boleh aja. Handak mengqadha asar, boleh aja. Nah, ini ringannya anu nih. Aku sembahyang habis isya tuh empat rakaat. Sebelum tarawih tuh empat rakaat. Aku kada niat ba'diyah isya, ada. Aku niat mengqadha. Bisa mengqadha isya, bisa mengqadha asar, bisa mengqadha zuhur. Karena nang jelas dikatakan di hadis, siapa sembahyang empat rakaat sesudah isya, faka'annama adraka lailatal qadar, seakan-akan dia memperdapati Lailatul Qadar. Sembahyang apakah bila empat rakaat? Ramadan ini banyak mengqadha haja, karena sudah di hadis, siapa menggawi sunat di Ramadan sama seperti wajib. Siapa menggawi wajib 70 kali ganda daripada di bulan lain. Jadi mengqadha, mengqadha bila nang dua rakaat mengqadha subuh Ramadan. Nang hibat lagi, Nabi mengatakan, siapa sembahyang awwabin 20 rakaat, maka sama beribadah 20 tahun. Sama beribadah 20 tahun. Sembahyang awwabin itu 20 rakaat. Imbah magrib, aturannya imbah magrib awwabin tu manggawi. Inya sembahyang sunat awwabin tu paling sadikit dua rakaat, nang kebanyakan anam rakaat, nang kebiasaan enam rakaat, paling banyak 20 rakaat. Anam rakaat haja kita manggawi awwabin itu sama 20 tahun baibadat sudah. Apalagi nang 20 rakaat. Tapi kaya kita nini berat imbah magrib manggawi. Imbah magrib manggawi berat banar. Imbah magrib. Kita ni imbah magrib, beh, handak besantai-santai dahulu. Mun Habib Umar, magrib isya Ramadan tu sidin sembahyang tasbih. Mun kita napa, imbah magrib ni duduk santai. Ujung-ujungnya di lain tuntung isya, di sini hanyar ajan. Tugasakan seikung lah. Nang betugas azan biar kada umpat gotong royong. Gilirakan kena. Ini pada guru-guru sudah kupadahi ini tuh. Hari ini giliran Jamal, malam isuk Daus, malam isuk Wahyudin. Mana benar suara Wahyudin ajan jua Muhyiddin. Suara Brunei kena. Lagu Brunei. Gilirakan nah, gilirakan. Tinggal berapa hari lagi? Nang tugas ajan malam isuk, nang isya nih sekira jangan terlambat pada urang nih. Kita nih padat nih, imbah tarawih belajaran pulang. Ini tadarusan. Nah, ayu kada umpat gotong royong. Tugasakan mangganti Jamal siapa nang situ. Jadi segera befokus mahadang isya. Handak sembahyang awwabin kah? Jamal ai. Mahadang atau tasbih kah kaya Habib Umar magrib isya tu. Nah, bagi kita-kita nang kada kawa pang sembahyang awwabin magrib, kita ni jelas sudah, kita ni handak duduk istirahat magrib isya tu. Nah, itu awwabin kawa dikada. Kawa dikada. Karena sembahyang sunat itu bisa dikada. Pabila waktu mengkadanya tepat di sembahyang tarawih. Jadi bagi orang nang tahu rahasianya, aku sebenarnya apa niat kaya itu, tapi aku karena orang ngalih kena jadi fitnah, aku di hati nih tuh, di muntungku usalli sunnat tarawih rak'atain jamaatan lillah. Itu di muntung aja, di hatiku sengaja aku sembahyang sunat tarawih sekaligus sunat awwabin dua rakaat karena Allah. Nah, di hatiku kaya itu aku. Handak kusuaraakan, usalli sunat tarawih wa sunnatul awwabin. Ah, nah, pulang dibungin itu ya gurunya aja. Nah, ngalih pada urang jar. Padahal itu awwabin itu kita gawin itu nah, per enam rakaat aja ibadah 20 tahun. Sunat awwabin tuh. Berarti aku rancak beganal. Usalli sunat tarawih rakaatain. Allah, di hati aku sembahyang sunat tarawih sekaligus sunat awwabin dua rakaat karena Allah. Karena sunat awwabin itu masuk ke sembahyang lain. Masuk ke sembahyang lain. Sama sembahyang tahiyat masjid ini nah, masuk jua ke sembahyang lain, kita masuk ke masjid. Niat aja aku sembahyang sunat tahiyat masjid sekaligus sunat qabliyah isya karena Allah. Masuk jua. Misalnya kan. Atau sembahyang sunat duha. Nah, itu biasanya kaya itu pang. Ada lagi ilmu nih, ilmu nih. Ini dari Sultanul Ulama Sayyid Al Habib Salim bin Abdullah Syatiri. Riwayat sidin ini dasar bagalar bujur-bujur raja ulama, rajanya para ulama. Pokoknya bila datang dari sidin nang ganjil-ganjil haja riwayatnya tuh. Jadi riwayat Nabi itu ada disebut sunat zawal ngarannya. Jadi kalau kita manggawi sunat zawal itu, kita akan diberi pahala sebilangan urang-urang nang kada beriman kepada Allah. Sebilangan urang nang kada beiman lawan Allah. Maka banyak nang kada beiman lawan Allah di dunia ini. Urang Islam paling samiliar, sisanya urang nang kada beiman lawan Allah Ta'ala. Nah, pabila manggawi sunat zawal tu, masukakan ka sembahyang qabliyah zuhur. Karena zawal itu artinya gelincir matahari ampah ke barat. Ketika jam 12 tepat, itu matahari istiwa ngarannya. Tepat di tangah langit itu istiwa, gelincir ke barat, tu zawal sudah. Tu zawal ngarannya bahasa Arab. Zawal tu gelincir ke barat, tu zawal ngarannya. Nah, lalu azan. Nah, sesudah azan kita sunat sembahyang qabliyah zuhur. Nah, kita bisa kita gabung, usolli rak'atain qabliyataz zuhri wa sunnataz zawali lillahi ta'ala. Aku sembahyang dua rakaat qabliyah zuhur dan sunat zawal karena Allah Ta'ala. Nah, menambahi niat nitu haja dapat pahala sebilangan urang nang kada beriman kepada Allah mulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman. Nah, ilmu ni nenek banyak kada tahu urang. Nah, orang sunat awwabin tu jua. Tapi ini nih kada kawa pang kita bagi urang nang kada tahu. Aku haja di sini baniat usolli sunat tarawih haja, di hati haja aku maandak nitu. Ya, karena niat tu di hati pang. Usolli sunat tarawih rak'atain lillahi ta'ala. Allah, nah di hati masukakan. Aku sembahyang sunat tarawih sekaligus sunat awwabin karena Allah Ta'ala. Nah, dapat pahala kada sekadar sunat tarawih. Karena awwabin ini gawian Nabi. Kalau tarawih itu kan itu kada sembahyang anu kada, kada sembahyang, kada sunat muakkad kada. Malahan satu tarawih, 20 rakaat tarawih itu pahalanya ganal anu, ganal dua rakaat ba'diyah maghrib, ba'diyah isya. Urang tu ba'diyah isya dua rakaat haja, kada usah kira empat rakaat. Kada usah empat rakaat. Kada usah, dua rakaat haja ba'diyah isya nah. Lawan 20 rakaat tarawih, paganal ba'diyah isya tu. Karena ba'diyah isya itu sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah. Tapi bagi urang nang beilmu, ada handak mangganalakan niatnya tu ada. Handak mangganalakan niatnya. Sakira tarawih ni pahalanya ganal. Kada sekadar nang nitu tadi. Sakira semangat tarawih. Karena rugi kita. Tarawih ni bulan puasa haja ada. Nah, handak mangganalakan pahala tarawih kah? Satu tadi bisa niat aku sembahyang sunat tarawih dan sunat awwabin karena Allah Ta'ala. Itu muakkad. Sunat awwabin tu. Lihat ya fadilat sunat awwabin tu. Atau, nah, ini ganal lagi pahalanya nih, nih. Nah, ini urang beilmu haja jua. Nah, mun kada dikupas kada tahu nih jamaah ikam. Apa? Dinazarkan. Nah, dinazarkan. Maka bila dinazarkan, sesuatu nang sunat jadi wajib. Aku banazar nah, malam ini aku handak sunat tarawih. Maka tarawih bagi inya wajib. Ngarannya wajib manzurah. Banazar tu ada nang mesti aku banazar bila anu, bila anu aku banazar ziarah Kalampayan, aku banazar baca manakib, aku banazar. Banazar itu apapun, pokoknya bila ibadat sunat kita nazarkan sah dan hukumnya jadi wajib. Nah, tapi bila banazar tu jangan kada digawi. Bila dia berdosa. Nah, bila kada digawi berdosa. Nyaman haja. Nyaman haja bila handak tu. Tuntung menggawi salam isya nih. Nah, alhamdulillah aku diberi Allah taufik hidayah. Artinya kawa menggawi isya berjamaah. Jadi aku banazar nah pulang nah, artinya bila diberi Allah umur, diberi Allah taufik hidayah, aku handak sembahyang sunat tarawih, aku handak sembahyang tarawih dua rakaat. Nazarnya dua rakaat aja dahulu, jangan nang 20 rakaat kalau di tangah jalan kada menuntung. Nah, dua rakaat aja dahulu kita banazar. Nah, aku banazar sembahyang sunat tarawih, sembahyang tarawih dua rakaat. Jadi niatnya kada lagi nang sunat tarawih, sengaja aku sembahyang tarawih yang dinazarkan fardu karena Allah Ta'ala. Nah, tapi ini nih jangan di anu lah. Bila ada nang hadir-hadir ini aja, bila kada jelas sama anu kena. Nah, jadi sengaja aku sembahyang tarawih yang dinazarkan fardu karena Allah Ta'ala. Nah, bila baimaman, kada apa-apa. Imam sunat, seorang wajib, kada apa-apa, boleh aja. Sama ha gerakannya. Nah, itu. Kaina tuntung salam. Alhamdulillah, aku dapat taufik hidayah pulang nih. Nah, syukur aku nih, bersyukur pulang. Bersyukur dapat taufik hidayah kawa tadi nggawi tarawih nazar tadi. Nah, biasanya kita bila kita dapat nikmat, ini nikmat nih. Dapat taufik hidayah kawa baibadat nikmat, disyukuri, banazar pulang. Kada nang artinya kita ini bila sudah, aku bila lulus jadi pegawai, aku banazar. Itu nikmat dunia haja nitu. Aku bila payu tanah banazar, nikmat dunia haja. Ni nang nikmat taufik hidayah ni pang. Nah, bila kawa menggawi itu, jamalai kam. Wah, jadi wali lakas ikam nitu lo. Ai, pahala ganal banar, napa? Tarawih itu kada sunat lagi, wajib. Paham lah? Paham lah? Nah. Sengaja aku sembahyang tarawih yang dinazarkan fardu maikut imam karena Allah Ta'ala. Bisa lah niatnya nih tak? Wal ilmu bi fardiyatiha. Syarat sembahyang berikutnya, mengetahui dengan kefarduannya sembahyang. Nah, kayak tadi, fardu tu ada nang fardu nang mandurah tadi ya lah. Nah, ini tahu inya. Amun lima waktu, jelas kita tahu tu fardu, ya lah. Bila maingkari kewajiban sembahyang nang lima tu fardu, murtad. Kemudian, wa alla ya'taqida fardhan min furudhiha sunnatan, bahwa dia tidak mengiktikadkan akan satu kefarduan daripada fardu-fardu sembahyang sunnatan, sunnat. Lebih baik inya maanggap semuaan wajib, itu sah, daripada maanggap nang wajib sunnat. Kan sembahyang tu, gerakan-gerakan sembahyang tu ada nang wajib, ada nang sunat, ya lah. Ruku wajib tu rukun itu tuh. Tasyahud awal pang, tasyahud awal napa? Sunat. Tasyahud awal sunat aja kala. Tapi amun inya maanggap samuaan wajib, sah sembahyang. Tapi bila inya maanggap nang wajib itu sunat, nah, kada sah am sembahyangnya. Ruku napa? Sunat aja jah. Nah, kada sah sembahyangnya nitu, kada sah. Kemudian wajtinabul mubtilat, menjauhi yang membatalkan. Jelas saja nih tuh. Al ahdatsu, bermula hadas, isnani, dua. Asgharu wa akbaru, hadas kecil dan hadas besar. Fal asgharu, maka bermula hadas kecil itu, ma aujabal wudu'a, sesuatu yang mewajibkan wudu. Punya bila kita kada baudu, bahadas kecil ngarannya. Bila kita kada baudu, bahadas kecil. Bagus tu bila baudu, sembahyang. Bila kada saban kali, paling tidak dalam sehari ada kita menggawi sunnah wudu itu. Kita bertahap dahulu. Amalan bila batal baudu, batal baudu, batal baudu. Nah, bila sudah nitu, tambahi pulang imbah baudu, sembahyang sunat wudu. Imbah baudu, sembahyang sunat wudu. Nang khususan sunat wudu, walaupun sembahyang sunat wudu ini masuk ke sembahyang lain. Kita imbah baudu, lalu kita sembahyang duha, masuk aja sudah. Imbah baudu, kita sembahyang tahiyat masjid, masuk masjid pang. Tahiyat masjid, masuk aja sudah sunat wudu. Tapi nang bagus tu, bagus tu dalam sehari tu, imbah tangah malam kah bangun misalnya, tangah, sembahyang sunat wudu dahulu. Itu barang. Nah, baca doa, Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. 10 kali. Ya Allah, aku berlindung dengan Engkau daripada kesempitan dunia dan kesempitan hari kiamat. Jadi, jar Guru Sekumpul, ada urang, entah sidin kah maksudnya tu lah. Artinya, urang-urang mengaji ke luar negeri, ke mana-mana. Si urang ni mengaji dalam negeri aja, tapi inya futuh, inya laduni, inya, nah, Tuhan menjulungi langsung, nah. Kalah nang mengaji, nang ILSI, macam-macam nitu kalah. Guru Sekumpul tu mengaji sidin ka Jawa tu kada sakulah kada, dari Guru Bangil beberapa hari bulik. Guru Bangil tu urang dalam Pagar jua, urang Kampung Melayu jua, kada bagian dari Bangil. Nah, sidin ka Makkah tu waktu bahaji haja jua anu Said Amin Qutbi, kada sudah nang betahun-tahun tu kada. Tapi lihat Guru Sekumpul ya. Profesor, doktor semuaan maakui karamat sidin. Napa amalannya jar sidin itu? Asalnya urang maamalakan sunat wudu. Sunat wudu. Bila batal baudu, sembahyang dua rakaat. Empat, usalli sunnatal wudu rakaatain lillahi ta'ala. Baca Fatihah, Qul ya, Fatihah, Qul huwallah itu gin. Cuma imbahnya nitu nah, Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. Ya Allah, aku berlindung dengan Engkau daripada kesempitan dunia dan kesempitan hari kiamat. Nah, lalu luas ilmu diberi, luas anugerah Tuhan lawan inya. Kesempitan dunia, kesempitan hari kiamat tu dijauhakan Tuhan. Nah, saraba nang diluasakan Tuhan, berlindung daripada kesempitan pang, sempit ilmu, sempit rezeki. Padahal kita ni amalan-amalan dari guru tu langkap banar sudah. Handak amalan sugih, handak amalan apa, sudah. Cuma kita maamalakan kadanya lagi, gawi kadanya. Mun handak paham ilmu, kawa maajarakan, kawa mamandir, kawa manjalasakan dengan, dan urang nyaman mandangar, paham, amalakan ya Mubdi'u ya Khaliq 100 kali saban hari. Guru Sekumpul jar sidin, aku bahari suruh Guru Bangil 10.000 samalaman. Guru Sekumpul 10.000 disuruh Guru Bangil saban malam. Waktu di Bangil tuh jar sidin, no, Bangil. Guru Sekumpul menyuruh murid sidin kada nang 10.000, 100 saja jar sidin. Ya Mubdi'u ya Khaliq, ya Mubdi'u ya Khaliq, ya Mubdi'u ya Khaliq. Biar mengaji, aduh senang ka jauh-jauh, mun kadada duitnya jangan dipapaksakan mengaji itu. Innallaha la yuhibbul mutakallifin. Allah kada suka urang nang memaksakan diri. Apalagi sampai nang kuitan jadi beban. Mau ada haja anu ja. Apa? Apa? Beasiswa Pemda. Pemda itu tulak buliknya haja, ungkus tatap saurang. Takuni nang tulak-tulak tuh, nang bulanan itu tuh. Mun cagaran kawitan tahutang-hutang ka sana kemari, nang ada haja amalakan. Bila dapat laduni, alahan pada nano. Qatratun minal ulumil ladunni itu afdalu min biharil ulum minal kasbi. Satu titis daripada ilmu laduni itu lebih baik daripada lautan ilmu kasbi. Kasbi itu apa? Ilmu nang diusahai. Ilmu tu nang diusahai itu kasbi ngarannya. Nya ilmu tu ada dua, ada kasbi, ada wahbi. Kasbi itu kita bausaha nih kasbi. Kena bila Tuhan memberi wahbi ngarannya. Nah, cuma urang kada akan, Tuhan kada akan memberi, kita kada akan dapat ilmu wahbi bila kada kasbi dahulu. Kasbi itu jalannya, tangganya, sakira kita memperoleh ilmu wahbi. Man amila bima alima warrathahullah ilma ma lam ya'lam. Man amila, siapa maamalakan, bima alima, dan apa nang inya tahu. Nah, jadi di situ harus belajar dulu sakira tahu. Lalu diamalakan nang tahu tadi tuh. Julungi ini amalakan, ini amalakan. Nah, hadangi ha, warrathahullah ilma ma lam ya'lam. Kena Allah memberi ilmu nang inya kada pernah belajar, pahaman-pahaman nang kada pernah didengar dari guru. Inya bisa nya. Wal akbaru, hadas besar, ma aujabal ghusla, sesuatu yang mewajibkan mandi. Al auratu, aurat, arbaun, ampat. Auratur rajuli mutlaqa wal amati fis salati ma baina surrati war rukbati. Aurat itu ampat, ampat macam. Auratur rajuli mutlaqa, aurat laki-laki secara mutlak. Arti mutlak itu nang di dalam sembahyang kah, nang di luar sembahyang kah, aurat laki-laki sama. Aurat laki-laki. Wal amati, dan aurat budak perempuan, fis salati, dalam sembahyang, itu sama lawan aurat laki-laki. Aurat budak perempuan dalam sembahyang sama dengan aurat laki-laki. Kalau aurat laki-laki itu baik di sembahyang, baik di luar sembahyang, satu aja. Artinya semacam aja toh. Nah, kalau aurat budak perempuan, tapi wahini budak kadada lagi pang. Seandainya ada, maka aurat budak perempuan itu dalam sembahyang sama dengan aurat si laki-laki. Nah, aurat laki-laki lawan budak, tapi dalam sembahyang, budaknya budak perempuan, napa, nang mana? Ma baina surrati war rukbati, sesuatu antara pusat dan lutut. Nah, jadi kalau seandainya ada budak bini-bini, budak bini, tapi ini alhamdulillah budak kadada lagi. Seandainya ada budak bini-bini, nya sembahyang pakai seluar katuk, sah sembahyangnya. Walaupun ini gue gitu. Nah, tapi itulah sudah anunya, ketentuan syariat bahwa budak perempuan itu auratnya ketika sembahyang sama lawan laki-laki, yaitu antara pusat dan lutut. Wa auratul hurrati, Nah, ini mazhab Syafi'i lah. Mazhab Syafi'i. Kalau di luar Syafi'i, ada nang mengatakan aurat itu sau'atain, dua kemaluan haja. Sau'atain, dua kemaluan haja. Nah, karena itu kalau kita ada melihat urang nang salawar handap, kita jangan maitirat. Artinya, kanapa ja sidin salawar handap? Kalu urang ampat mazhab lain. Kalu mazhab urang lain lawan kita. Nah, jadi sebenarnya perbedaan pendapat antara imam itu sebenarnya rahmatun lil ummah. Ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Perbedaan para imam itu seharusnya jadi rahmat bagi umat. Artinya rahmat itu ya saling menghargai. Jangan perbedaan itu jadi perpecahan, lalu timbul bakalahian. Contoh misalnya kaya betarbang misalnya. Betarbang. Ada nang maharamakan, ada nang mambulihakan. Nah, jadilah perbedaan imam itu sebagai alasan itu saling menghargai sehingga timbul rahmat. Artinya napa? Oh, kita misalnya takana urang nang, misalnya kita ni termasuk urang nang kada betarbang. Karena kita umpat imam nang maharamakan misalnya, misalnya lah. Lalu ada urang betarbang, kita jangan besarik-sarik, jangan beamuk-amuk, haram, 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 misalnya. Kena timbul bakalahi, timbul kena. Nah, kada baik. Aturan ni kita nih nang umpat nang maharamakan tarbang nih, ketika ada urang betarbang, oh, ada imamnya nang mambulihakan. Oh, aku nih siapa dibanding imam nih to? Taalim sidin, sidin hafal Quran, sidin hafal hadis, ini, ini, ini. Kan? Jadi kita menghargai karena ada imamnya, sebagaimana kita punya imam yang mengharamkan, maka urang menggawi ada imam nang mambulihakan. Jadi kita saling menghargai. Itu. Bahari waktu Gus Dur dilingsirakan jadi presiden tu lah. Jadi Gus Dur ini santai sih, kada baik sidin, kada sakit hati, kada sadih diambil jadi presiden, santai aja sidin. Karena memang sebenarnya oleh guru-guru mursyid sidin, Gus Dur sudah dipadahi cagar jadi presiden cuma waktu satumat. Tu urang kalangan buhan ulama tahu itu. Untuk menyelamatkan Indonesia daripada perpecahan waktu itu, karena kita sedang diadu domba di Papua, handak merdeka, Aceh merdeka, handak merdeka karena luar negeri handak memecah belah Indonesia nang kaya Uni Soviet tu nah, berarti handak dipacah-pacah urang. Nah, jadi Gus Dur tampil itu, lalu sidin jok-jok ke negara mana-mana untuk minta dukungan Indonesia tetap bersatu. Tapi urang-urang nang anu tu menyangka Gus Dur bejalan-jalan, bejalan-jalan ini, ini, ya, macam-macam, macam. Akhirnya dibikinlah skenario sekira menggugurkan Gus Dur, termasuk nang tuduhan korupsi, nang Bruneigate, Buloggate nitu. Nang Bruneigate, bantuan Sultan Brunei tu wan sidin tu dipadahi sidin korupsi, padahal duitnya tu sagan rakyat. Sarupiah kadada Gus Dur maambil, dan itu dibuktikan di pengadilan kadada. Kadada. Nah, tapi Gus Dur tetap sudah lingsir kan. Nah, jadi waktu memang sudah dipadahi oleh para guru-guru sidin, nang mana sidin itu, di sidin, aku ada belima kiaiku nang manyuruh ini, masuk api, masuk api aku, jar sidin. Nah, ibarat masuk api, masuk api aku, jar sidin. Nah, jadi disuruhlah Gus Dur ni untuk jadi presiden, tapi waktunya satumat haja untuk menyelamatkan Indonesia dari perpecahan. Jadi waktu nang handak mengguguran Gus Dur tu, sidin santai haja di anu. Lalu jar buhan anu, Gus tu pendukung pian nah, handak melihat pian. Ah, iya kah, jar sidin. Ini handak basalawar handap sidin nih, handak basalawar handap Gus Dur ini. Jadi pada sidin, nah ditonton. Jadi jar nang anak, jar nang ajudan, pian betapih kah, Gus? Pian bano, ada juga ala kadarnya aja, seadanya aja. Nah, ini ibaratnya kada handak merubah, kada handak maanu penampilan sidin. Bujur apa adanya tu. Nah. Lalu sidin, nah, keluar, nah, bedadah sidin. Masuk ai pulang. Nah, hibuh lah. Kiai napa nitu sawar handap. Nah, gitu. Guru Sekumpul aja menghormati banar ka Gus Dur nih. Sebelum Gus Dur datang tuh aku masih di Martapura tah. Jadi jar Guru Sekumpul, Gus Dur itu kainya wali, abahnya wali. Kainya wali, abahnya wali, jar sidin. Kadada pang sidin nyambat Gus Durnya wali jua. Cuma masyhur banar Gus Dur wali kalau di Jawa tuh sambat urang. Kotak amal kuburan Gus Dur itu setahun itu 2,5 miliar kah setahunnya. Tahunnya. Dan itu semuaan dibagikan untuk memberi makannya anak-anak yatim. Kadada sagan keluarga, kadada. Nang ziarah itu rata-rata sehari itu 2000 orang. Kalau untuk Sabtu Minggu itu 10 ribuan. Punya asal, cuma karena kebijakan Punduk Tebu Iring, artinya amun dibuka 24 jam orang ziarah tarus nih, apalagi buhan Jawa nih, bah, orangnya milik pusat ziarah barandam 24 jam tahan buhannya. Nah, lalu terganggu nih program pelajaran pesantren, lalu ada peraturan mulai setengah 6 sampai jam 8 malam tutup. Karena punduk untuk belajaran, untuk baamal. Nah, itu. Jangan ada ditutup 24 jam. Ngilangi orang dah. Sawar handap aja orangnya. Keluar sawar handap sidin. Nah, jelas kehebatan Gus Dur ini, setiap sidin kemana aja kunjungan, sidin tuh ziarah tuh ke wali-wali nang anu tuh, nang sahibul wilayah tuh. Wilayah. Dan sidin bukan hanya ziarah, bapandiran lawan wali nang diziarah itu. Bapandiran sidin. Apa sidin waktu nang sidin, nah, jalan, sakalinya jar sidin putar balik jar sidin, kemana? Sidin handak ke Pekalongan, ke Pekalongan anu Habib Lutfi. Jar Gus Dur, putar balik, napa? Sunan Gunung Jati, anu Mbah Sunan Gunung Jati mengiau aku jar sidin. Sunan Gunung Jati mengiau jar sidin. Nah, napa Gus, ikam kada mailangi aku jar Sunan Gunung Jati. Paksa baputar. Nah. Sampai ka Sunan Gunung Jati tuh, sakalinya bubuhan nang penjaga makam tuh sudah bersiap dengan pakaian kebesaran. Nang kaya menyambut tamu agung datang tuh. Jadi napa? Nya sakalinya napa? Anu nang, apa, nang penjaga makam nitu tuh ditamui oleh Sunan Gunung Jati. Kaina Gus Dur cucuku handak datang, sambut inya. Sambut inya. Wa auratul hurrati fis shalah, aurat perempuan merdeka dalam sembahyang, jami'u badaniha, seluruh badannya, ma siwal wajhi wal kaffain, sesuatu selain wajah dan dua telapak tangan. Ya, jadi bini-bini itulah aurat itu seluruh badan selain wajah dan dua telapak tangan. Jadi mukana tuh hati-hati, mun nang waktu maangkat takbir tuh mun nang kelihatan. Hati-hati nang mukana bebalah kah. Mukana bebalah tuh hati-hati, apalagi nang mukana bebalah batapih hinggit dada pulang. Waktu maangkat takbir Allahu Akbar kalihatan. Nah, di hati nitu. Atau ini selain wajah dan dua telapak tangan. Amun nang mukana maangkat takbir pas takait taka sini mukananya nah aja takanu kaya, tapi kaya lalakian kaya ini. Kelihatan ini batal sembahyang. Ini nang kada aurat tu telapak tangan haja binian tu. Hati-hati, hati-hati. Wa auratul hurrati wal amati, aurat perempuan merdeka, wal amati, dan budak perempuan, indal ajanib, di sisi nang bukan muhrim, itu jami'ul badan, seluruh badan. Seluruh badan. Berarti termasuk muha dan telapak tangan. Ya, nang binian tu nang becadar tu. Oh, iyalah. Cadar. Dan ini nang dipakai urang di Hadramaut. Pengarang kitab ini sidin Syekh Salim bin Sumair Al-Hadrami. Salim bin Sumair Al-Hadrami, urang Hadramaut. Tapi kuburan sidin di Jakarta, di Betawi. Jadi sidin dari Hadramaut nih. Jadi memang wanita Hadramaut siapa nang suah anu dah sorang ah. Tapi ada pendapat lain nang mengatakan bahwa aurat bini-bini di luar sembahyang, aurat bini-bini di luar sembahyang sama ketika sembahyang. Nah, karena itu kita harus saling menghargai. Artinya bagi bini-bini handak becadar, silahkan. Nang becadar karena umpat pendapat yang mengatakan aurat bini-bini itu di luar sembahyang seluruh badan. Di luar sembahyang. Tapi ada ulama, ada pendapat yang mengatakan aurat bini-bini itu di luar sembahyang dan dalam sembahyang itu sama. Artinya wajah dan telapak tangan tu kada termasuk aurat. Dan ini nang banyak diumpati oleh guru-guru kita. Guru Sekumpul, bini sidin kada becadar. Ayahanda pengasuh di Barabai, bini sidin kada becadar. Ibu nyai, ibu nyai, pimpinan-pimpinan pengasuh di Jawa, nya bila ibu pengasuh tu ibu nyai di Jawa tu menyambat kada becadar. Nang di Lirboyo, nang di Tebu Ireng tadi kada becadar. Kalau bini Guru Sekumpul tu malahan sidin apa, kan binian baanu kalau bebulang lah, bebulang lah, bebulang lah, bakakamban. Nah, lalu urang nang becadar misalnya menyalahakan, "Tuan guru napa nitu, bini kaulihatan aurat." Maulah kaya itu. Berarti itu kada menghargai dengan perbedaan pendapat. Silahkan handak umpat becadar, tapi jangan menyalahakan binian nang kada becadar. Nang kada becadar, silahkan umpat, memang ulamanya ada mengatakan itu. Jangan mahina binian nang becadar. Napa becadar tuh? Teroris nitu ja. Alah, ulang nitu tuh, iyalah. Kan. Intinya saling menghargai, nah, saling menghargai kita. Wa inda maharimihima wan nisa ma baina surrah war rukbah, dan aurat bini-bini merdeka, aurat budak perempuan di sisi muhrim keduanya, wan nisa'i, dan di sisi perempuan-perempuan lain. Nah, itu auratnya ma baina surrah war rukbah, antara pusat dan lutut. Ini binian bekumpulan, sapada bebinian aja. Sapada binian aja bekumpulan. Auratnya lain pulang, kada lagi seluruh badan. Takumpul binian aja, kaya di kamar tuh binian haja ada. Jadi inya handak bebuka boleh, bebuka karudung, bebuka cadar, bebuka baju. Nang kada boleh itu napa? Antara pusat dan lutut. Ini tuh jangan diungkai am. Baukuran misalnya, ini boleh ja malai. Nah, itu aurat. Arti aurat ini kita kada boleh melihat itu, nama ungkai kada boleh, dan memandang ampun orang kada boleh jua. Itu auratnya tuh. Ditampaiakan ka urang kada boleh aurat saurang nitu tuh. Saurang memandang ampun urang kada boleh jua, kecuali dalam keadaan darurat. Nah, dalam keadaan darurat itu boleh. Walaupun kita melihat aurat orang, seperti ketika indat tadawi, ketika berubat, yalah. Ketika berubat, misal mesti disuntik, di anu, mau kada mau. Ketika melahirkan, yalah. Nah, ketika melahirkan, paksa ai melihati ampun orang bidannya. Bepajam salah juhut narai. Yalah. Apalagi di rumah sakit-rumah sakit ganal tuh ini jadi dokter, jadi dokter spesialis anu tuh lalakian. Kira-kiranya sengaja kah memilih jurusan nang itu? Oh, tahu jua tuh. Lalakian jadi dokter spesialis. Han. Ya apa? Ada kawa ai. Bebinian kira-kira tapi wani memilih jurusan itu. Jadi lalakian nang tawani. Lawan memang katuju lalakian jua. Faslun, arkanus shalah sab'ata asyara. Rukun sembahyang 17. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.